aga noh , tegelikult kõige parem , nagu te teate , siis inimese nahk on kõige suurem seedeorgan . see , mis ta naha peale määrib , ta läheb tegelikult vereverdesse . aga samas mina näiteks soovitan seda õli ka lihtsalt võtta , näiteks teelusikad ei sobi . või salati sisse panna tegelikult , ütleme , et päris õli niimoodi ei meeldi kellelgi süüa või noh , võtta , aga salati sisse panna on ideaalne . ja ta on tegelikult väga tugeva maitsega . nüüd need õlid , mis müüakse poes , näiteks ökopoodides , need on lahjendatud õlid . kindlasti . Ta on lahendatud õli ja see on kuskil , kuidas ? see on nüüd täiesti nii , nagu ta on , kus ta paneb õli ja . ta paneb õli jah . no põhimõtteliselt , et kui , kes veel tahab õli , siis tegelikult Nopri poes on ka seda õli . ma ei tea , kas te Noprisse lähete . Lähete Noprisse , Nopris on samamoodi see õli praegu müügil , et sealt saab samamoodi , aga ma võin seda sama värsket praegu just pärsitud õli , kes tahab , võin pudelisse ära valada . no ühesõnaga , siis hakkame ka väntama . siis saate täiesti värsket . näete , paneme kohe siia . teate , ma ei sunni teid ise väntama , sellepärast et ma annan teile proovida . aga see nii väga esimese raksuga lihtne ei ole , kes tahab proovida vändata ? noh . Esimese hooga on üsna raske , eks ole . pudelikene oli minu arust 650 . jah , aga tegelikult teate , kui niimoodi iga päev endale kogu see õli valmis väntate , ei ole vaja jõusaali minna , aeroobikat ei ole vaja teha ja see on niivõrd hea meditatiivne tegevus . et ausalt öeldes alguses oli raske , aga nüüd mul on niimoodi , et kui ma hakkan näiteks õli väntama , siis ma isegi ei pane tähele , kuidas aeg läheb . ma lihtsalt väntan ja väntan ja väntan . Ja see on tegelikult , ta ongi näiteks sellest pulbrist , kui nüüd see ära jahvatada , see pannakse nendele kulturistidele või noh , nendele , kes muskleid kasvatavad , pannakse nagu nendesse jõujookidesse . tänu sellele , et see on täis proteiini . siis ühesõnaga see läheb teil ka asja ära ? Läheb täielikult läheb asja ära , jah . söövad kaotsi heaks teil ? no näiteks küpsised . naistele hirmsasti meeldib sellest küpsiseid teha . igasugused küpsetised , leiva sisse pannakse , noh , küpsised , koogid  noh , sisuliselt võtad selle kätte niimoodi peo vahele ja purustad sinna ära . et mina isiklikult ei poolda seda , et kohviveskis seda ära jahvatada . ta läheb , noh , siis ta on jahu , ta on niisugune , mulle endale meeldib . jah , see krõmps . ja näete , seal on nendes kottides täitsa olemas . kas see on see kanepipude ? pude jah , vot see ongi see pude jah . nii palju kui jaksad , aga ta on niivõrd toitev . ei saa jah , kuna ta on looduslik , siis organism võtab ainult täpselt nii palju , kui palju tal vaja on endal . kas te kuivatate ära ka ta või kui pakite või kuidas ta säilib ? tähendab , siit on , ta on juba nädal . ei ma näen . nii , aga kaua ta säilib ? see on nüüd niimoodi , et see kanepiõli tuleb ära tarvitada 30 päeva jooksul . 30 päeva , kuna seal on niimoodi , et tal on sade sees . õli ise ei rääsu , aga see sade
läheb nii-öelda, paneb selle õli rääsuma. Nii, hääl kapis ja, ja külm kapis on hea hoida. Aga neid, aga neid või... Selge. Aitäh, aitäh. Aga pude... Aga pude on samamoodi, et ega seda niimoodi kapi seis pea külm kapi, jah, loomulikult. Sest seal on ju õli sees. Kuigi ta on välja pressitud, siis siin on ikkagi kuskil niimoodi 40% õli sees selles see massis. Täpselt nii palju, palju sisse mahub. Ei saa, üle. Aga kudet ei rohkem ei ole. No näete, seal... Nopris on veel ja siit saab ka tegelikult kaasa võtta, nii et ei ole probleemi, et Nopris peaks ka olema nii õli kui pude kui seemneid, nii et... Näete, selle me saame praegu ära panna.